Basi uno mwancho motegereri wabagusi Global Radio rero nekirigega asensemo ya Kisii County umuchi bosongo asa kurukwanga Nyambera nicho kupareta munchiriyo yomo umunyekene sana ase obonia webichuchu nachi dote burunge na kiacha agetegase nakyo kurukwa biamono muraria wakiribia nchasa muri dengo kwa Alfred Waro Atuti enka egere Nyamira County asema yesani yes sani buri wikira rimwe gomba komenta magari meto bitirimbo kubiri wikimari ya mwaka enga kingana na kikwabire kusiga tatarende tora iwashto kamenya rende gaiga ibiashara urarimbia mono na arabere gusiga ya sine yito nire wane yito nturiyentite na abere gege myaka taimekera ne taimenge myaka ya getuye ya keko gane ya abere myaka sta myaka eremeke ne myaka menga wano muraria akarana chete gusiga na chete gusi ya Kisii County akarende papa sena yandete to tayiwo cha kolega si ye biashara yes papa si yandete ya gusi no wocha basoma kana ito basoma ngabere ngachanga swa Kisii University nkaimo kikosi ya PCOM special accounts kana kora na gende garwa kore na bwo yetuma tumorrenga nkairende noro chaka gwa kore na bwo batete expectation ngana ngokwanya ore mirimo yes akarana ngatema koriya nara cyo bisi umurari ngachanga sanginga konyore gasinako gasinako no karengere na kibona amasomo aya nanyore kuri school na ndenkuri na bukirisa bumari kurwaniriria ekebago umuna mama nkaranga yaya ayitawuni gaiga tika ndengere inzirinde akarane ika nkarengere inganya ko ikarastene karengene birengere byane ngachaka ko tukachingoko ngaraho ni chingoko nagachire nagura chingoko kuruchi chiro cyabusiya au ngo betere yari nano nyembere okay karatiga inekero wakore school wasuganda yes inakore school muraria na yitire chobisa haremere muteyo yeah kana haremere muteyo hano nakingokora mato ko yenda nkaru nabatekurwa n'umunike kebago kabankorenga ngo sokwa kenga yayo chiro nyora masomo na aricho kurwa n'umunike kebago ngai kabona kinkorengera na kina kitoko manye tawo nenda nde tawo ne aroko nyora basani kurworo na basani madara bago tambuki nganya korengera yana nganga kinga cha kubonjira wichingo kakake ndako na cha kidogo umwaka kikwa graduate umwaka na graduate tirenge 2017 yes nigobona tuchiti konyora gasinde yonsinde tinyo tigasi na tinyo gas teyo na tema kuriye gas murari gas nomba ntinda nyora yes okay ono rende hugutwikiraga gwase ukamwa guchaka ibiashara bicingoko bone kana chaka gasana bwata kana koreri muchengo kari saving na kibona muchenge ya nkaranga ya bodi na ki ma tengi kera sikete kwa ranga kari monta kwa muchengo na nubwate oita na ombari batachite school kwa baito moyo nga uyo gakorte baki university cyo kutubandi muchengo yes bone kama chikobanga getina chinko nchanda kiarenge nkaimoka nka kwarenga ya inkirenda batanya kwa nambo sakini nkaimoka kachako bonjuri bichingoko na ichichirikiti cyagusi na tara bodere yange na nyambaga yes na mukichingo kurwara na cha na onchureria na sangna nyore ya nego ekanya kogendera ego lakini ngaika sigete kanya kogendera karanga ebiasara ebi asincho manyene bya ngokiri kyagara go sango kwa kire sabuni na marwa bankora gerore byayiga na sangeting actually I was proud of it. Okay, wono ko achire ko ishingo kechi tata kwa ko yiri bicucu watuga cyaba kinene kwoni hose I was mixed up we na ina kwa ndem echiro tayo ko genda nguchukuri bicucu byuka ko gendore chingo ko ngwendo ko michingo ko ngwendo ko michi ko ranyore sese bubyeyiga ko ranyore kinene ko ranya all jidio wikera kwa ndende chiro chiyo wikera bono ko tana nginene na chire sese bicucu bike byanye gukina all right wono lakini ngibicucu ko wono gachuga tambuka kurwa akarana igitenkare korengere ya nkaroranga asebusongo gaiga na bantu twamenye na bantu bagakonda karengwe taka tauniga ngasanga kai kuku
Mwana ngasanginga enikine miane ya bere kuko. Okay, akere ngacha karenge kibona mwana kwarengereria. Okay, nimbate family. Kere nimbate family am proud ne family ane. Ekere nanya kanya kwarengereria. Ngacha na kibona biasara yebi no tinda ikesi ntagete. Mimi kwarengereria karibu na yakoro bonchoreria ko bonchoreria kidogo kidogo. Ngacha ngasanginga ya kabesa kari kumbe gaisanire. Egento na tegete ngati kuboria abantu ngasanginga bano umusani nabwate bintu kosere kana tari tumusani gete ngasangia bwate karengere buni kirikiane karengere kirikiane karengere kai na kyumugambi tukakosori yake na yara no asomete gusiga ya polytechnic tukanya kokosori yake karena yana ngaranga nkabwa nkamuswa no muso gete kyaka na ruche ngasangira bwate machine yogo turayiti bichuchu. Okay, turatigira aho wana kere kwa bwate chingo kechikwa chire wachireta anda ke note yu mwanchu mutegereri usuri uturigerete nga anda asengo kutatabengo ke musi chuchwekemo kwa chiri wake to wacha kuoni ga usongo e Friday ngana na kigwa asengo ko yaka biashara is about profit and loss. Yeah, biashara mbibu at faida yani mbibu at faida constant wakoroko biashara mbibu at faida constant biashara ibi ya ona no there's something to tago gokera taiga tuwento gokera na bako genda rero umuraria kare wachire rero ando nyore kwimukirie chingoko usi 10 20 buna kwanya ndo kwanyora nenge ntubantu machire cho spinjira ntu makuri na bako ende chiro gete rero ilo kendo nyugore 100 ngoke ande chiro gete next eskwanya gora kurwa onyore 500 bono don't to explaininga sikasa mjama chako na esa isa bonere ryo ko baboro mama yatenga yekaro ko basa isa be o ko ba kuringana ne mbamanyete bono ga bunga tenkwaro renga faida te so difficult to beka nge faida yerega ekyare ko utamininga ngai kwagenda wachinyoma. Okay, tiandi bekera isi kabono kereko wakire sabya obono meteri wasira se biashara ndi byonso ikwa ke saba at the end of the month at least ndengo wakare faida faida na kiwa kare mbi ya kabere biye akaro chiete kabogori chinko tera 20 ngusangio renge kera uchiete igana bosangi no bwate 1000 to 1500 ine ase litkerimo tete mimi si tukerimo na kere chirerengie. Okay. Oh, fine. So no gacha na inde bona kwa miro musanio bona gata nto miro musani kanara nkaranga we are sharing there's something we are sharing common nari na nkaranga usukire bia ane nkaranga tu akiri sato esikie kia botena na bate familia ya nkaranga kai usukire akara utanya ko basa soria kante ya machine asagina bwate machine yo wachi yo wachi bichuchu yuko kwa somu mbo kinyamurero ni kubeta. Yes. Yuko turaye bono ekana sangiti na bwate ni kubeta ke twa sorikomo gasangi ka bwate ni kubeta ya 528 hachinga machine yo wachi bichuchu kana sangiti nga yes onye ka bwate yenke aitanya kana ranka pi lakini yeye sema ni medium yeye lakini ogenderere akoturege chingo chiaye ebichuchu bikinye bikasigete lakini nani no endoro na bawo na kya bike kubwatikira umuntu na ki umugori ujyo tete kubura nsa isikyate biye chuchu usiyengo ko na bwator those varieties na yinka na ro gere to bamba kwamo akangoke karengere yekyo kabona nje na kubwata ngacha karengere na mwane ukaenda na I think chinko ya machine yo wachi lakini yani ngabore nake capacity ya 528 actually so tata igono wate machine nimbate machine. Okay, ngo ngero kyore ntoire toro kyo mo ligereria gusoma tegeri waba guse Global Radio totaina kire ingo toro kyore bono machine ni tage tubo manyibunde mono ni to manyi machine kana irete no nje twisted kidogo kendi kyonse sembe to. Okay, habungo chatore bono kere wacha gite biashara ibitanga ni bichingo ko muwata no wata mwa musubate ere gose mu rugyo ere nanchire ntembi yarenge ni biashara ibyo omusubate mbwate nanchiranete nanchiranete nandenga sanginga abwato moyo mononta maite kubwa orinje mbwate akerara mutete nkarora na bwato moyo nkaigubiye bono ge wante ngo kombwete na kibono kwa kunyarinde kwa enda chingo ko kwalenda kwa gose kwa gachirete na kuire chiro direct ga kura chibeka chira ha aiye sinkombwete akaro so kansko mrena tenge karo so kansko ngoso ko kwa rosya basani. Okay, kwa rosya basani wa batatu kare na sitego chagaiga
tukasanga ingo nyine ye ayesi manyete n'umusani wa Instamagendero n'umuntu wa Instamagendero kana n'umuntu wa Instamagendero ngai kanka mapebe ngaya kibono na aroche na kintu koreta chingoko nkonya sta na gachibekire wana matukande beteringa singencho na bwataga sumu gataga kagana kurete na arwechibeka ine lakini singencho n'umuntu wa Instamagendero ekara aroche na bante betinga yaya akabankari kari ngeskabu akabakungacha ngarasire sumu ekere nenje nkaboka ekambere gasira isi nachibeka ime na sokya Haleluya. Okay, bone kwa tukiralia sekenye na kure ni maigake. Ono kere kwanya tumusani orente na wote machine ayo kamwa ona abuke mocho ukagamba no mukarona teatro morente machine. Bona kiwacha kireta ubona. Abona na chakirete kanete machine. Karete machine kanyikia. Kare machine ye nanye gorete na yeto kure direct. Ase company ye mekorukwa chiki ekarukwa nige machine ni company nige gorukwa. Company ya karukwe chick what chicken chicken korwari direct tukagamba kana oyune aro siganto chiwaro na ina warusetie kara nya ndanya rusiororo tukagamba nera akanyi namba yayi tukawasari koma kansigana katwasari koma ankamote masini ngabiranyarete masini ya costet kana ni wote 70,000 ya 528. Okay, ono kere wachite ba Eldoret. Nakuwa tanga nsemo ya gusiga iga ondete yo ko gukora biashara ibyo ko ni incubators. Umuraria byante benga mbaro. Mbarororo lakini inche kuringa no musani nabwate. Umusani no wagusiti. Akara gusitinga kagarenga karokenda obere customer yuri. Yeah. Akara bere customer yuri nkaranga ya bano asinjo yitikiro ntuli sante dunate bari woche chambiere no wachi kwa percentage ya etana timbiere nkaranga rende nero giriro wochio abere kengo na bere customer choro nanti tigambe customer wochio na bari gorende tura machiko kore na woshit. Oh fine, bona kere kwanya rende te kere gento ngetegeta mokana rire gasinde yons nene ya maiso ne to ko kulikwarana rire nagikwanya rito usigari ngo gosomi barenga kigo cha gutumi ni kubete akere na chete akara ya yete basiga iga oyu nyende terete nanywa tamasomo make ekiagara sinara ku settings injire garo kubeka na kyo kunya operate nangeta masomo na masomo ayo kuwota kana mu mategero ratake nabango mupei abungo chatara bono tutebe karo mondo naro koligia abu kurati oyo bono tutebe bono kere wacha gete biashara ibi magana na kiwa kanya nara magana ngete ne gasana kanyora magana maya umuraria ina re challenge nene nene as a project. Yes, a challenge nene yo kanyora magana umuraria ninyore ngakinera na chiete ngayo ya magana machine yons pikugura pakanse ikabasara na le machine mete 528 amagana machine yons pikugura pakanse na rusi no nye 2%. You can imagine out of 528 no tinda kuigubia amagana ko ke machine yao 528. Yes. A machine yenye capacity wa 528 akaribu 528 akaribu chuchu kana with that ngarusi bichuchu 22 byoka Moroche even that percentage nenke sana percentage nenke percentage nenke asebe machine nkabati more resting angento kieke machine bata kende shida usingi ekere na chote mangetebe haya kenda aragura umuntu mungaonda chiro umuntu mungaonda atigoria ndagura umuntu mungao amagana kurasanga kana gura amagana kurasanga nkabeka 3am eri machine ni kupeta kubeka ime etano tekwengi Mbijibia soka 72 out of 88 tese kiri kama ase 3am so na wako rango muntu yo ne amagana ina ngeshita na amagana there's some conditions ogo observe karukura amagana. Yes. Number 1 digena machine to 3 gana ya more than 7 days old to more than 7 days old at less than 7 days old that means when you have a career bitcoin byasaba ko kimoino 8 ko kimoino etyo masi rindiri percentage ya tenga nonye bekenga ne chiko ne chiko kubusika chuchu
Number 2 amagena natagete takumutanya gukuna kunywa namagoko takunya gukuna kunywa ekiagara amagena amagoko yaito nabwata amafuta nkuriga amathatore nabwata amafuta ngotakore kwaenda kare kwa wakamwa amagoko wisaba nesabuni wakamwa amagoko opi ko wakamwire pi koma wamanya kugenda kwa gwata kwa bisigena riringora wacha kwa ribeka usikora rigena ndibwate the sharp point area akara kuri rigora iga area ndibwate the space nero area bante kuri rigoro bunuko ruskuruga bante kuri area rigoro a sharp point area rinse so that ikare chukiri gwate gora ari mata nawe gwatera yasoka okay that's another second observation igimende kyanginyo yumo munchureria ikyanginyo nakaro mugakangara atenga ngota kuna magena to kuna namagoko kuna libu mayo kuna wono me na ma think what is the function ekyari nenkwe yanalire nekaro kuna ngoti chori chi amabutaria after ngoti chori digara buno wisikorigere riga muri na bokora mari nakiririga ekaronyo kore kurigiribia na bokora digena watangwe yanalire eri mengo yanalire okay yes digena yanalire digena no ekerere no koba utarenga chingoro njiri chiro bureka tukurigiribia lakini tumike chi machine chi technology chi ajira bono iga na bokorenga digena ndibwate chingoro chi ayi kuihonko yanalire digena nkwa yanalire wogo cha gukurororo egento kende natebire ndibegeka kubata na mafuta ekero kunyabeka obusabunga pointeri yaro rinse inkiyaga rekorense agando kali yaye noche rigene ekero kuri beka yari rinse ngote kali asetu ekero oise kureta dirigere piga rango chukuri onjo kuri beka iga usankiwere yo kiri kwenye nyenganyegeri bona kero kwa wikiri asetu kwa tika for some time ne kwa te beka kwa kutakore ngekete yara ikaransa kwa mekorusi mora na buna diare ngumu dia koria kwa rusi mora kwa ribeka fe machine nero tobocha eyende nero ronga asirigena oyogo kwa amagena naro montara ko maeta abantu bari bayitibiyasa n'abantu bari bayitebeza ni ibintu bibireta baguti muntu bayitebeza bayitibiyasa umuntu bari biyasa bayitebeza bono naro rubwanzite biyasa umate biyasara byo nonyora sara lakini mentine customer yawe nebesa no ringa nje ni mwake ndi yose nebesa bono ekero kugenda ekara muntu akwire abantu mbaga kurikira byo bento kugenda kuringana na seminar akire batebana etwane yemo ebwente kutwara chingo biye isano tusege bono inero ne fakte ede amana sana okugenda nabo kwa umuntu batayina batamagena kwa mutaya magana singwire ngo mbwate chingo 50 200 woko chigweka roko yero wasanga chingo 20 kirisa kirinye bono ngabo magana yuawo ingoko kiri chion spin 20 ingoko kiri nchi ya soft na magana yakara kwagora magana sawa kwasa biga na remember anymore is expensive is 25 shillings ngori gorera biye kare dingo chikubeka mali and no money I deal with two breeds ngodi na Canbro na Rainbow so far na tani customer chiani akarna china chia karna bisia magana yu although mo granga wantenga ya broilers nini lakini broilers kara on the market bado tindanya na customers ndengere ntara kubwata ogo deal watana Canbro na Rainbow those are the suppliers ba magana okay suppliers ya ba magana nanje that suppliers chicks kwa customer chiani all right tunako ngama magana Canbro nanje gurusi bichu ya Canbro now you Canbro okay konyar okay kendron bono ekero usanginge 20 it's 20 jisaini okuriye kwa muteyaya menda 20 gaiga ne chingo keji ani wewe tokari biasa komo menda chingi 20 chingi ani itwanere koroka ne kurusia na ne chucho koro muntako ira kwaro ne chucho kembia kire ari chucho bune byebu usima iga kama bantu bagosenga ibakoni gaiga banta banga bakire bantu mbara bagoza ba bune na muntako bwata murari chucho kaka mu matene iri ne itukurike 25 machine webe ko machine na matuko na beka unengoko ya enda kwa 21 days chucho kijasoka kurume wake oni chucho kama 100 shillings bonus kurike ringa
obe ogora magana taifiable that's ya taifatile ogocho gusangi kwa nyorera sana 25 bigine irimo nicho singi nyingi sana bon na kyote ingo toko ntote ringa yaya tubwatirane tigankwe magana maya yechingo 20 wasange tuani bado nchiyo chisaini okay usuwa sangi tuani nchiro lakini tuani chiwa sangi nga bao tuani nchiye chinde chiri chiagotire ni nchiyo tuani gose chiri mesute mebe tuani nene kabisa ni tuani nero koroko rengi tuani kuruabo ese na kuria seminara chire nkubwa tiorenga engoke ya onga yochibegete ngachi kuria lesi na masome kartua some tugwe abamanya abange n'abarimi bimbaramanya akero tegete etwani yao yani ngoko yao atebenga ya bono etwani ya sabi chiko kichos ina karwa 20 saine kuringana n'iki ngokobwate nabo tere share 1 to 5 maximum 1 to 7 yeah akarega bewika ngoikere kwarura ngabono gaiga ewente ground mata batwanje tebuna gari ngibi ebichanga igoro ebichanga yaye etwani bwanete e ground ya wotrego ke ground bono ona irindi no nirabu sana naki kunyarekana kwa manga magana ya 7 days or tareka se wote tari bwana tuwe 7 kere aturagi inakitota kere yani kere yabe kaligena 7 days bono nakiokora kwa manga magana ngone rigu tareka umbya muno muraria ine challenge naendero yasemba te challenge yayo nakina otenga abantu bare nspiya sana nane bare bare chiresa yeah umuntu narera ko non tweaks agotebinga magana ya naraye lakini chukuri alisa magana ya kwa bikiri ni nabegete na bosa inte factors isingo ngwara za no na mte yarengo ekara na sariro lakini wana ngutakande karengo tukara chi customer basi bari bako ngamagana do surprise wa surprise amagana na ali yabantu abero sebetatu na bari lai reason being onyere ya roma itena arusi amagana ngetongira amagana ale 200 yes kurina chiko kabwate ngira magana 200 onyo kwera magana 200 wachi kuira maso korete na buku calculating kurudia ndatara magana 200 ando ngeri tukuria kana ngira magana 200 abuna kumenya bado magana aya anechi kujari ngwa rustia kaira na ndaye wachi oro korete ira yande ngoro nyurisiria kaira ngayarusia yani kinchi kugira na otenga yes na buku line wa uyu no mundu ikasima ko ngamagana na ndende kiagera ngikora sikitu la umuntu yomo ngikora sikitu wasanginga production ngikere yake yes ko iko ari option yonde kwenda kuchiga bona siba kani wachiro unku usema na kugaiga asana nero ya likely to ilika analysis bona ndengengo watanga uzindo watambaga improved kienyeji na aye grading wataona nara libono nara liama yaono ase bono maite ntubona unabalimi tuanarire bona akana gote bareni bol ine chigo kechiri improved kienyeji yes eti rainable eti ntubona ase bari abaremi twa manyire eti ne chigo kechiri improved kienyeji nekarete bakeni bro nchigo jiri watemebere anchi ukina bwango chigo kechi around limit tatu ne nusu yana actually wachero akaro chire ntebiya boera mubwate machiko 3.5 months wache kanyora wache wa first time again 4 months abuna magena bwate wangu wabure ndo chiago wacha kana bokoni amagena cyane kwiragiri mbiya bono kere wacha gitone biashara ibya magena ukanyora your customers oteberendo metinga these are specific lit umutinyo mutangani totebe faida ngana na kikwanyoreta uraria biashara bindi byonse kare guchaka mbwate challenge akere na tuti bichuchu bitangani akere na tuti bichuchu bitangani e customer nchiyo na tuti bichuchu bire binge customer nchiyo ngatema korigari ya customer ngachi nchiyo bone karista kama ayira ki ebe sana bwate uragire bichuchu biteta mariogo endagira na mariogo naro kobiye bichuchu kukina ko aratigiro none bichuchu ni bakachigo sawa ngocha tora yes mpitagete kwa birenda timbite de bure ndio 10
bono nebe siri wabwate ntangani rugo chete kando ngasange yos na yizo grase bichuchu timbu ati boss bona kai gachago taka na kingo kora timbu ati lakini nasai tarai rina kwa mire pinde igapi ni karansenga bono na kibone bichuchu na ki ngora nkonye ma tenka karansenga akabesi hello yes iwe tuunu wate bichuchu bona ichuchu kama yakwanda one day kwa nini 1 week na can pay 150 1 month na can 250 kunyari bichu bia ni break 1 month akiri bia ninge around 3 month yani 3 weeks 3 weeks 3 weeks akiri bia kini bia kai na lingo changa montaka changa ngezi bichu ngita wangu sana ne wangu lolo chika nyanga wachande kile ni mbate bichu kai namba ya na wa kumba monto mate namba mu uri ongeta magema okay ne ro mo tu monto motangani atema ya umuntu nana yate muri nabo tebichuchu nawe abantu ndawoni umetera bachite akacha karayo tu agambete ko magacha kemuke bichuchu kare chita kemuke bichuchu akacharenda kare nabachita kare bichuchu byabire bena birendete vira feriality bigutuma buya kabisa bira akabitonera akara akacha karabiro chibyate kemuke bichuchu agumwe bichuchu 120 lakini karachi karabia yuna alireti ametebe ya maiso kama kwa kabisa lakini bichuchu 180 kare 180 obimpungi useire neri gori na mukora beke ya kana break that 1 month na bako rende ngande kare go chaka nko ya wonyori ngumke na 200 ore nengara kare na ora umuntu keire yarachire anengara no chimbia no chibia dire yake Resini tumeka na uchiwana kadona biche byaki ni lake no bya rutire kabeza kandi go bono okay una kwa gandete konya kubikora ifaida bono metasina uke wavire jotanga yaya at the end of the month ngonya 40 50 30 20 and nabo wavire jotanga ga nabongo ya telinsi yaga teligo ndire chikomo che usikonyora umuntu kwa supply kwa magana bia kiagera tindato ichiko kona atwe lakini ngekarenge singi some factors ntakwane enachiru setio ikobona magine ngogora ese happening bono chingo kecho ekarena amagina nyabekirime ukonyora magena muntu kwera magena maya all those factors all them jira around 10 factors or more than until all of them are being observed. A machine, every percentage ya wende kurusia, next manerte chaka ko BF gube. Na boko sange percentage every percentage ingia. That's the machine no zero city 100% efficiency. Okay, hii neki anetre. Kama no kwa bigeta wata 528, karonya pagete kabisa se machine. Be kana oteba ngane kwa 450, use 450 490. That's a very good percentage. Yeah. Wana kana kusuja with expense kidogo. Na usange actually for the whole process. Na watu around there kabisa kao yesa around 20k to 25 with the serimbe. Okay. Umbia sana. Bono challenge kinainde bono gutatige yamagena na inde challenge ki machine. Challenge mbone yamagena. Number 2 marketing. Marketing madune yintanga nero nyange pesa sana. Although bono sina ikire customer mete ekubwati ehoni biya bwanchu ehoni bube bwangwe. Ini machine yekubwa na igorelio yo kana era around. Okay, ngoenda tora. Ehoni biya bwanchu bube tigabantu bakutiwichi yari. Bono akere challenge chiroro na kwana about marketing odo tinda nyora fully lakini bono bichucho kana sokiri bia mbili gukora around 10 mbili gukora 2 weeks. Actually mungu sana sokirero abantu bamanyira nandi uri kwire bichuchu nayo ku market. Okay. Mata kwire bichuchu bya bono murayo nyina nanga bichuchu bya nabo baranga kayinga bichuchu bya kira uri kwaye opirona kibire smart bya ando uyo na tayi namba yayi. Nero ucha nero choro na mwa bichuchu paka bandi bari babona igambari bantigire kibesa bantigire kibesa kyara banyigende bono customer bireime biko baime biko chikorume mbaye ihore nibata matenya bande tarakora ko baye bichuchu. Okay, ngwante ya about 20 to 25 and kenda kubwata wi ene kero usite expansion si piani iyo mone faida yoka wa usiyestima wa usiri binta magana ngwa kanete iko magana meto kugora akana magana estima akana estima ainju na Mario gongo gorore
unabona bichucho kareke tiri tukoli tanga ni before tara tukoli machine ime we can be first vaccine nje kokora kopia males right yeah bona usangiro wantu mbaru montako bisingira yata inge biasara mbiro watu bakore biasara na wantu bara bante chibesa bono na bona tara usibi chuchu mari ngobiyande vaccine ya marex ego chikogera byako nga mente bichucho imbire sama wiki kiagera bona naye ngoko yaye kiago kote bona ukubirenda kwa byari birera nini iko kwa bi ngobiore malex as the first vaccine kwa bia that one wacha kwanye kubirenda ngorongo rekiagera kubirusi ngobiore with paraffin yachi korosio moya karabi kuri kyari bimbira narabado no mari nganchi nanda machi to ya makendo kurusia bia machi getama kwa twake to bina to jabu bisa macha makendo ngari munaye branga ya machi ayo bekire no bobi machi biye kuruko sinengo jana bia kuruko sinakubenia machi asenye nchuna chiki formula asenye nchuna bianyora chinguru method bioso kabadi bia week yanyo biara nyantara biandagira na ara biara 30 days na macho kana amadio ga limpo ntime na ara biere vaccine ya male 30 days or so 30 minutes 30 minutes sorry 30 minutes yeah. 30 minutes na ara biere vaccine ya male sintangani ma vaccine ya unit small expert lakini injibine nchomori na proud how much is it akubati ni agrafetili yoenda baraba kwenye 1200 800 lakini eyerengi ya gain 1,200 although it's vary according to the number okay bueno the number of chicks matter number of chicks yejo inabewi sana asika ne capacity okay all right ndo chingane ga sengi yasa meto mondo naradio totegerere tande othete kuchaka neri biashara bunibi nyuma tutaraenda ase machine ngata ase machine ura to manyake yake nyuma tutaraenda ase machine ndo chinkyura nyare wa device omuntu ete kuchaka biashara bunibi biashara nebiya nesto ikire bona igo muraria ndo chinga chigasi uri ntwa basaite ukina chigasi yabeire nga nakomwake konyora nande biashara kuchaka biashara byao bandi go gusaba umunguru taira irina bawo kuyuna yaya konyo kurigiye onye kweriga ryari akara kuchaka biashara kuringana na biriyo taite biriyo gwete ngo nachaka unanche nachaka tukuchiga kuko chaka biashara takube ko ops mono na kure nando murarie gentunge na kuri araisia kamo akiagara ninchini nanjino yo mo bona ringe abasa bange ntubware that thing ya nche na kure college tuebekereke wangu egento kiriki atitira basa bange yes uko sangi ya mu nchukora gento tukuchia bantu tutaite ko ragasiere nchabo nyazinge twaru ngantubete college abantu basomera barabange ndira bange basometa maskara abantu mbakuyate chigasi yaburire chigasi abantu basomera bange chigasi richinga bueno specifically mondo na utete kuchaka the same business yoko hatch wana magana nkyura motaibo aske mutwe biasare nebia kara gantu batana komo njamu free yes kwanya comment onde wasmeto ndo wensi na wabo chana ya tata ngoro kinde amandana mende na bange yes akro montago chukore kichukugasende ngochara atamaite kende jos koi komo tebi kyanchira amanyi nimba tubumanyi nakiri chisemina na somigwe ne gogoche nimba tubumanyi akero wika ekumontairire egerande tore yonde mande umontaire to mobumanyi oyupari turamakonya ekyabi bibi kwenda bikwe koi komo erese biya oire namba yane onye kungakira na mu feast yororo nanye kugenda ngora mbaka mbara ororo babere kurwasende na boro bagurire the same machine akarinaji kokwana so they are doing well actually they are coming up yesterday into nyano yonde ga town kai ngana kimbia nkasanyi mwere chaye yeri buganga ya bwata karanga kaimbia igombi actually is good that's a good business to go eso muntu batomoyo karibu twende mbele okay ono mwancho motegereri igana twarekeire de turagena indase machine turanyirire kabisa rato semia na ingururi namba yao ndete tukono urwe namba nabo nde narume turanyoro tagete ngache omoro kere na kiugo hatch na kiugo tugiwe bichuchu ngete na bagocha do you charge some fees yes na bagocha go charge your best and I'm come for free njitimbu ati no okay kosa tawasorie
na butoko sorry wono mwancho mutegereri ngukwirani bakase machine en incubator atorokereri atoteina kiao kori gasi ya embu manyi kibororo mbutete umanyo bone no sina bono no munginao kara no yote chiti skuru ngoto tebiare lakini meanwhile kara rungi namba yao ase mutegereri nabao kurigigu nabuko ni bichuchu nabuko rubumanyi ya murarimbia mama namba ya negere 07 yes 08 147 764 na ukunyirora 07 08 147 764 ndono tutarenda si machine wate anga numwatu umanyi sana bugo tuge bichuchu turanda si machine endo mayo nyoto tayibona iguri bichuchu agusuga no wate bichuchu binde bikega bona sibona iga umurari yahe tumatichu naneke nago tega ni bata matemba okay ikobona ombiri bigosoka bano bigosoka bakira simi bana okay rendera kingura nabo tayibigoro igoro iga nabo mondo narura lan one or two kurugao sasa turanda si machine turana ki machine umuraria ni machine reye